Коммуниктан Юрий Копырин, Дьулуһа уонна Кыах Айсен Семенов Өлөөн улууһа. Айсен Семенов дьадыгын оонньууларыгар Сүүмэрдии күрэхтэһиилэргэ хапсаҕай көрүҥэр хас да бастыҥ илдьибит спортсмен буолар. Онтон Юрий Копырин эмиэ Боруонса призера уонна кини билигин Дэгит спортивнай кулуупка ыччаттары чөл олоххо уонна саха дэгит күрэһин ымпыктары чымпыктарыгар Билиҥҥитэ Юрий Копырин иитэр Көбүөр уһуйааччы ортотун баһылык ыйдар салайааччы буолар. Бастакы баалы Бастакы кыайыылааҕа Чурапчы Төлөйүн ыччата Юна спортивнай кулуупка аччылла Юрий Копыринга бэрилиннэ. Юрий Копырин муннугар Саха спортун маастара Манчаары оонньууларын призера Бөҕө спортивнай кулууп төрүттээччитэ Анатолий Сивцев киирэн олорор уонна Юрий Хапсаҕайын олус үрдүк таһымҥа таһаарарга күүскэ күннэтэ үлэлэһэр. Оттон Айсен Семенов муннугар кини атаһа доҕоро бүгүн оонньуутун призера Усуйаана биир бастыҥ ыччата Алексей Козлов киирэн арыаллаан олорор. Онон да уолаттарга билигин олус диэн улахан эппиэтинэс. Бастакы эргиир биир кытаанах киирсиитэ Юрий Копырин эдэр эрчим Айсен Семенов баай опыт опа Айсен Семенов Юрий Копырин билиҥҥи туругунан биир нал ахсаанынан кыайан иһэр. Дөрө Семенов киирэн көрөр. Дөрө Юрий Копырин хапсаҕай өттүөрэн айаһына түөрт үстэ эппит. Онтон Айсен Семенов хапсаҕайын бука бары бэйэҕит билэҕит. Дыгын оонньуутугар бэс төгүл кыттарыгар хапсаҕайга араас кылбар хамнаныылары, баһархай бырахсыылары олохтообут күүстээх-уохтаах Өлөөн өрүөлэ Дьэлиҥдэ дьоһун ыччата. Дөрө Юрий Копырин! Айсен Семенов уонна Саха эрэ хапсаҕайга уонна мастардыыга спортун маастара Российская Федерация мастардыыга спортун маастара Айсен Семенов бастакы кыайыытын сурунна.